Hello, moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Moi ase Temjen. Aji la video tu hoile Google Pay para moikhan kinika gold purchase kuribo aru etu kinika sell out kuribo, etu la proof dikhai dibo moi. Aru etu bishi asan ase, asan tarika ase. Etu manu ke kinibi nohoile moi kinibo enika la eku kobole bi kam nai. Etu tu moikhan ketia kinibo mon jai, ketia bikabo mon jai, etu time te anytime eni kuribo paribo moikhan. To etu bishi asan ase. Hoile bi aru etu every minutes up down hoi thake, to moikhan time time te check kuribo lage. Enika ketia rate down hobo, etu time te moikhan kini lobo, aru ketia rate to opor uthibo, etu time bikai disile profit hobo, etu la dikhai dibo, moi proof para dikhai dibo. Aru Google Pay para paisa khan bi transaction kurisile, to etu time te scratch card bi pai, etu to moikhan la account te direct ahi jabo, etu bi sob dikhai dibo moi. Aru bishi asan tarika ase. To apni khan etu Google Pay la app to Play Store para bi download kuribo pare, nohoile moi video la description te link bi di kena ase, tate para bi jai kena apni khan download kuribole pare. Moi dikhai dibo kinika purchase kuribo gold aru etu kinika sell out kuribo, etu la dikhai dibo, apni khan sai thakibi. Moi etia Google Pay te loi jabo. Yate PIN khan entry kuribo lagi jai. To moi PIN khan entry kuri dise, khuli loise moi la. Aru yate business and bills koina ase. To yate apni khan ekbar bi kini na nai koile to gold locker to nahibo. To yate show more te click kurile etu gold locker to ene ahi jabo. To yate business khan sob ahi jabo yate. Yate gold locker khuli loise, moi yate buy te jabo. To etia moi kini na rakha la ase, etu 1000 mg kini na ase. To moi etia apni khan ke dikhai dibo, 100 la kini kena sabo moi, dikhai dibo apni khan ke. Etu 100 la 18.6 mg dikhai ase. To moi etu kini lobo. To kini loise, to SMS bi ahi jaise, moi la account para paisa bi kati loise, 100. To 100 la kina to moi 18.6 mg pai ase. To etu refresh kuri lobo moi ekbar. To 18.6 to yate, so etia ahi jaise, 1018.6 mg hoi jaise. Moi la 100 la to 18.6 kini loise, to moi etia sell out kuri sabo. 18.6 to kiman para bika ase etia? To etia to aro 93.96 hoi ase. To moi ke loss hoi ase. Lagbhag ene 6 rupees eneka loss ase. To moi etia nibikabo. To ketia rate up hobo, etu time te bikai dibo moi. To etu etia bikaile bi etia paisa apni la account te turan ahi jabo. Aru etu moikhan delivery bi mangabole pare. To etia moi Dimapur la PIN hali sabo. 797112. To yate enika 1 gram la bi, 2 gram la, aro 5, niche wala tu 5 gram ase, 5 gram, 10 gram, etu khan eman tak hoa piche te moikhan mangabole pare, delivery bi mangabole pare. Aru yate gifts bi ase, to manu khan ke dibole mon jale tate bi dabaise koile yate enika ahi jabo. Phone number khan to takhan ke send kuribole pare takhan la account te. Aru yate moikhan paisa khan bi transaction kura time te card pai, scratch card, etu tu hoile etu bi moikhan la account te direct ahi jabo. Etia etu scratch card tu moikhan scratch kurina paisa khan thakisile, etu moikhan la account te ahi jabo direct. Etu bi moi bi etu scratch card pala ase, etu khan sob manu ke transaction kura time te pala ase etu khan. Aru cashback bi pai, manu ke apni la link tu apni para manu ke invite kurise koile, apni la link para download kurina etu Google Pay tu khulise koile enika scratch card cashback khan pai jabo, etu bi direct apni la account te ahi jabo. Aru gold khan apni etu sell out kurai tu khan bi etu time te turan paisa apni la account te ahi jabo. To etu la janai di ase. Aji la video tu bhal lagise koile tu apni khan manu ke bi share kuri dibi, aru apni khan Google Pay khan download kuri nai koile tu etu download kurina business khan bi kuribole pare. Etia moi dikhai dia nishina manu ke kinibi enika kuribi kuribole la eku kam nai. To ketia lage etu time bi bikabo pare enika la ase. To moi la hisab para to bishi bhal ase, moi bi cholai ase. To apni khan ke etu share kuri ase.